na. Hnub no ces wb mus nrog peb tus muam thiab yawm yij tus dev cob na. Cov cob ces nyob zoo li no, txi txiv saum tej ceg no, sab saum tej ceg no na. Sab li no xwb. Yus poj niam ces nce tsis tau ntoo, cov txiv neej lawv nce mus de saum no, yog tias ceg twg lawv ncav tsis cuag ces lawv mam li ntov los. Lawv mam li ntov los ces ib ceg ib ceg zoo li no na. Zoo li no ces nws sam zoo li no puab ntawm tag ntoo zoo li no na. Ces peb mam li muab de xwb na. Zoo li no na, sam puab ntawm tag ntoo zoo li no na. Ces de tau coj mus muag rau Nyab Laj na. Ces tau nqi thiab os, ib kis ntawd ces yog tej xyoo tsis tshua tau nqi ces ib xyoo no ib kis no yog 650. Xyoo no ces tau nqi thiab ces ib kis no yog 100, 120 tej Nyab Laj na. Cov cob no mas nws zoo zoo ua tshuaj li thiab os. Ib yam nkaus me nyuam thoj plab liab tej, Hmoob laus tej thoj plab liab tej ces muab cov no coj los tsau tsuag tsuag dej rau haus ces, lab kiag dej kub tsau dej rau haus ces zoo na. De tau los zoo li no na. De tau los ces zoo li no, tsuag tsuag tes na. Koj saib kuv de de ib tav su no ces tsuag tsuag tes liab ploog li no xwb na cov phooj ywg. De tau li no ces muab coj los tso hauv lub kawm zoo no na. Cov cob ces zoo li no. Zoo li no. Zoo li no. Zoo li no xwb cov phooj ywg. Koj muab lov kiag hauv no mas liab ploog no na, liab ploog ho muaj muaj ntshav na. Liab ploog li no ces muaj muaj ntshav los yus tej tes no na. Cov thoj plab liab tej tso quav ntshav tej no ces coj mus hlab haus ces zoo huv tib si na. Es Nyab Laj yuav mus tshuaj los tsis paub xyov Nyab Laj yuav mus tus dab tsi, peb Hmoob ces peb siv ua tshuaj xwb. Ces no Nyab Laj yuav, yog koj cog tau ntau npaum li cas los Nyab Laj yuav tag huv tib si na. Tsam no ces kuv tus txiv tseem nyob puag saum ntoo no na, nyob puag saum ntoo no, tseem de puag saum no na. Ho kuv tus muam ib yam li ces de tom ntug teb os. Kuv tus txiv ces ntsis ntoo, de puag saum ntsis ntoo no na. Cov no ces cog tau, yog tias tsis muaj txiv neej ces ntshai yus poj niam ces tsis muaj peev xwm de tau li lauj. Nyuaj siab li siab puag saum ntoo xwb na. Tag nrho lub hav no, cov ntoo no rau nram no puav leej yog cob tag nrho. Kuv tus muam ib yam li nkawd cog tau ho ntau thiab na. Ib xyoos no ces thu los ces tau li, tej xyoo tau tau nqi ces tau li 23, cog tsom tej ne, ho tej xyoo es sam tsis tshua zoo es ua mob txiv quav no ces thiab tsis tshua tau nqi no ces tau 15 16 tsom mus txog 20 tsom no xwb na. Cov no ces thaum koj de tag ces ib xyoos koj de tag, lub sij hawm no koj de tag ces koj tseg ib qho ib qho me me quav rau saum tsob ntoo, ces ob peb hnub lwm xyoo ces nws rov qab sam puv nkaus cov ceg ntoo na. Ho yog hais tias tej tsob koj nyuam qhuav cog tau tshiab nws mam loj tuaj no ces tsis tau muaj noob no ces koj mam li nqa ib qho noob, ib ceg me me quav coj mus khaum mus tso rau ces ob peb hnub nws daug tag ces nws cia li mus sam rau saum cov ceg ntoo na, sam sam cov ceg ntoo dawb paug li no xwb os. Tab sis mas lub maiv ces thaij tsis tshua pom tseeb pes tsawg na, pom tsis tshua zoo li os. Peb Hmoob kev khwv noj khwv haus ces khwv nplej pob kws, cog tej cob no coj los sam de coj los muag nyiaj, yuav roj tsheb yuav roj ntses tej noj xwb, tsis pom qab mus ua qav ua num, tsis pom qab mus ua hauj lwm hauv nras hauv nroog ces khwv li no txhua txhua xyoo noj xwb os.